Mudrost mirisne planine. Dobrodošli u svesni trenutak povratka tijelu. Ja sam Biljana i danas ću te voditi kroz meditaciju za menopauzu i umirenje nervnog sistema. Ova meditacija se radi uveče pred spavanje kako bi ti pomogla da opustiš cijelo telo, ohladiš i utoneš u miran san. Smesti se udobno, zatvori oči i prepusti se ovom svesnom trenutku. Dozvoli svojim očima da se lagano zatvore. I dok se kapci spuštaju, osjeti kako se ceo svet oko tebe polako utišava. Sve obaveze, sve misli, svi računi i rokovi ostaju tamo negde daleko iza tebe. Sada postojiš samo ti, tvoj dah i moj glas koji te vodi. Udahni duboko kroz nos i sa dugim, laganim izdahom na usta osjeti kako tvoje cijelo telo tone dublje u podlogu. Tvoje tijelo zna kako da se opusti. Ono to radi prirodno. Udahni i polako izdahni. Sada obrati pažnju na svoje lice. Neka se čelo potpuno ispravi, kao mirna površina. Opusti prostor između obrva. Tvoje čelo postaje savršeno, ravno, glatko i čisto od bilo kakvih misli. Sve brige se brišu sa tvog lica. Opusti obraze i svesno potpuno opusti svoju vilicu. Razmakni zube i pusti jezik da padne. Sa svakim tvojim izdahom tvoja vilica se opušta, a sa njom i sav onaj nakupljeni teret, sav grč i kontrola koju si držala danima, mesecima, godinama. Osjeti sada kako se opuštenost spušta niz tvoj vrat u tvoja ramena. Sada spusti pažnju na svoja ramena. Osjeti kako sa svakim novim izdahom tvoja ramena padaju niže, niže i niže. Opuštaju se na dušu. Ti više ništa ne moraš da nosiš. Ti si ovdje samo za sebe.
Slobodna si. Ovaj talas mira putuje niz tvoje ruke, prolazi kroz tvoje laktove, podlaktice, sve do tvojih dlanova i prstiju. Tvoje ruke postaju toliko teške i tople da u njima više nema nikakve snage. One mirno leže na krevetu, opuštene. Obrati pažnju na stomak. Sa svakim udahom stomak postaje mekši. Tvoj stomak postaje mekan, topao i slobodan. Tvoja materica se opušta, unutrašnji organi se smiruju i cijelo tvoje biće ulazi u stanje dubokog, sigurnog mira. Dok bezbedno ležiš, zamisli da stojiš na početku jedne predivne, stare planinske staze. Ovo je tvoja mirisna planina. Planina tvoje unutrašnje mudrosti. Pogledaj nebo iznad sebe. Ono je čisto, toplo, nežno plave boje. Sunce te greje tačno onoliko koliko ti prija. Pogledaj oko sebe. Svuda oko tebe raste divlja lana, majčina dušica, ruzmarin i lavanda. Sada pronađi udoban položaj u svom umu, kako sediš ili ležiš u ovu mekanu, toplu planinsku travu. Udahni taj miris. Osjeti kako ti topli, mirinski planinski vazduh ulazi kroz nos. Puni tvoja pluća. Spušta se dole u tvoj stomak i ulazi u tvoju matericu. To je miris obnove. To je miris novog proleća u tvom životu. Oko tebe je mir. Vazduh je čist, lagan i miriše. Sada pogledaj gore i vidjet ćeš vrhove planina. Sa njih polako kreće da duva jedan blagi, osvežavajući povetarac.
Taj vetar je savršene temperature. On je prijatan, lak i svež. Osjeti kako taj planinski vetrić nežno dodiruje čelo. Hladi ti obraze i donosi trenutno olakšanje. On miluje tvoj vrat, tvoja ramena i donosi osjećaj predivne, hladnjikave svežine svugda te prođe. On hladi unutrašnjost tvoje glave, unosi mir u tvoje misli. Sada se spušta niže do tvog srca, umiruje tvoje otkucaje i unosi harmoniju. Ono sada ide dole, niže do tvog stomaka. Donosi hladnoću, balans i mir tvom telu. Kada god osjetiš unutrašnji nemir, zamisli da ovaj planinski, mirisni hladan vetrić prolazi kroz tebe. Tada sve dolazi u svoj savršen, prirodan balans. Ti si snažna, ti si zdrava žena koja vlada svojim telom i svojim mirom. Sve je u redu. Tvoje telo radi za tebe. Sada želim da zapamtiš ovaj miris i ovaj osjećaj svežine na svom telu. Sa ovim predivnim osjećajem planinske svežine i unutrašnjeg balansa dopusti svom telu da postane još teže, još opuštenije. Osjeti kako ta sveža, umirujuća energija ostaje u svakoj tvojoj ćeliji dok ti lagano toneš u jastuk. Više ništa ne moraš da uradiš. Samo se prepusti ovom miru. Dopusti sebi da utoneš u predivan, dubok, isceljujući san. Ja sam Biljana i pratit ću te na ovom putovanju. Budi u nežnosti sa sobom do našeg sljedećeg susreta. Čuvaj svoj mir i osjeti ovaj planinski, svež povetar.